Via Podgora, via, via Podgora, via Podgora, via, via Podgora. Garage mi piace! Via Podgora, via, via Podgora. All night long. Via Podgora, via, via Podgora. Garage mi piace! Vergognosissimo! Insomma, si parlava dei cani, no? E sento il veneto, ma è successo veramente. Che ha detto, sai, gli dice, mi dico zio perché è giusto. Insomma, è successa una roba, zio can, mi ha detto, oh, Tiziano, ho sentito un rumore, zio can, e era già 11 di sera, zio can, guardo basso, apro la porta, non c'era nessuno, zio can. Dopo stesso orario, casin, de notte, vado giù, zio can, apro la porta un po' più svelto, zio can, fuori, non c'era nessuno, zio can. Il giorno dopo stessa cosa. Vado giù, che se zio can, sento un rumore, apro la porta, non c'era un can, zio porco. Via Podgora, via, via Podgora, via Podgora, via, via Podgora. Garage mi piace! Via Podgora, via, via Podgora. All night long. Via Podgora, via, via Podgora. Garage mi piace! Vergognosissimo!